Velkomin í Sylvanians húsið. Komið inn. Ég skal fara út þess að útina. Baði í boski. Komdu kísa á klósettinu. Já, ég ekki búið. Hei, komdu. Það einhver að skeina. Ah. Ok, mamma að koma. Fötin sem við eigum. Átt. Það því svo. Halló. Komið. Jæja. Ok, allir koma hinga. Ok, ég komin. Átt. Við erum allir svo þreytt. Ok. Far þú upp í þittum. Það kom gömul kúk.